Үтүө күнүнэн, күндү ааҕааччылар! Эһиги Саха сирэ хаһыат от ыйын 16 күннээҕи нүөмэриттэн тэттик сонуннары истэҕит. Биһиги республикабыт хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүүгэ күүскэ ылыста. Ол эрээри манна бытаарыы тахсан эрэр. Тоҕо оннугун суруналыыс Александр Тарасов билистэ. Ленскэй оройуонугар ааспыт өрөбүллэргэ үс киһини өлөрүүлээх улахан алдьархай таҕыста. Бу туһунан биһиги быраапка отделбыт салайааччыта Вера Макарова сиһилии кэпсээтэ. Быйылгынан түмүктэниэхтээх Олоҥхо ыһыаҕа өссө 10 сылга уһаан биэрдэ. Онон сибээстээн театр директора Виталий Власов суруйааччы Гаврил Андросовтын сэһэргэһиитигэр Дьулуруйар Ньургун Баатыру бүс-бүтүннүү туруорарга санаммытын иһитиннэрдэ. Отчуттарга, сылгыһыттарга аналлаах көһө сылдьар станциялар тустарынан биһиги элбэхтэ кэпсэтэбит. Күн уотунан үлэлиир тэрил хайдаҕын, төһө кыамталааҕын, төһө сыаналааҕын суруналыыс Анивера Акимова билистэ. Республика сүрүн хаһыатын кытта бииргэ буолуҥ, бу күн эһиэхэ ситиһиини эрэ аҕаллын, көрсүөххэ диэри.